mirar el paisaje. En el paisaje sin hablar. Hablar. En el paisaje sin hablar. Tenemos un modo de escribir. Libros de sueños, imágenes, paisaje, un viaje, un desierto, un árbol. Viernes 15 de junio. Horas 19 horas, Casa de Pepino. en la Casa del Pepino. Frutoso, Rivera, esquina de Belgrano. Dale, Doc, dale. Anda, payaso. Nos va a acompañar Agustín Drieta en la música. Ah, ¿es un cantante? Dijo. Creo que es un cantante o un periodista. No, esta vez no. Te esperamos con pop. No, yo no. Prefiero pop. Dale, Doc, dale. Yo prefiero folk y un toque de pop. Si es mucho mejor. En el paisaje sin hablar. Les esperamos.